Þá höldum við áfram hérna í föstudagsþættinum sem við tökum á Eyrarbakka í Rauða húsinu og við ætlum að halda áfram að tala um jólin. Og nú er það jól í Árborg. Hvernig, já. Byrjum bara hérna á menningarmálaráðherranum í Árborg. Já, það er mjög mest titill. Hvernig hérna líta jólin út? Þeir eru rosalega vel. Já. Það er spáð snjó eftir smátt. Nei, við ráðumst ekki verðinu, en við reynum að búa til margt skemmtilegt hjá okkur. Við erum að búa til litla jólabæði hérna á Selfossi og Eyrarbakka og Stokkseyri þetta líka. En við getum byrjað á sjálfum sko, af því að sko, við vorum að tala við annan bæjarstjóra hérna áðan sko og við vildi alveg fá snjó en svona upp á budgetið að gera, þá viltum við ekki fá það. Nei, það er allt í lagi ef hann er ekki á götunum og gangstéttunum. Já, þið viljið fá hann bara í garðana hjá okkur. Já, það væri bara fínt. Það falli yfir á trjánum og svona. Já, það er þannig snjó sem við viljum fá. En við þarna byrjum svona tiltölulega snemma. Við byrjum 13. nóvember með því að kveikja á jólaljósum. Það er alltaf svona hátíðleg athöfn hjá okkur í því. Taka verslanirnar og svo mikið þátt með okkur og búið til svona langt kvöld þannig. Síðan í rauninni núna síðustu helgi kveiktu á stóra torgdýrin okkar sem fólk sér þegar það keyrir yfir Ölfusánna. Það blasir alveg við með fallegri stjörnu á toppnum. Og þar við er sem sagt svona jólatorg sem við gerðum. Við erum nú að gera þetta í 5. skipti. Byrjuðum á þessu 2010. Og þetta er svona lítil söluhús, svona lítil krúttleg söluhús ef við náðum þannig og svo erum við með svið á staðnum og erum með markað og viðburði. Og rosa gaman þegar við vorum að kveikja á jólatrénu, þá voru leikskólabörnin með okkur og sungu fyrir okkur eftir og töldu niður með þeim eitt afstu þegar við kveiktum, þannig að þetta var skemmtilegt. Svona fullt af litlum viðburðum og reynum að hafa svolítið gaman að þessu. Það eru margir bæir sem eru mikið að brasa í því að þetta verði svona jólabærin. Er það einhver stefna hjá ykkur að gera Selfoss að jólabænum? Jólabænum með stóru B. Já, það er allan að við fórum út í þetta að gera svona þetta jólatorg þannig að fólk gæti svolítið bæði verið að koma sínu handverki og sínu vöru á framfæri bara í heimabyggð og fólk þyrfti ekki endilega að vera að þeytast langan veg til þess að fara að sækja eitthvað svona og líka bara, þetta er bara líka svo mikið skreyting fyrir bæinn. Þetta er allt upplýst og skreytt og fallegt og gefur bara svo skemmtilega stemmingu og fólk er bara svona að droppa þarna við þegar þetta er opið og kíkja svona og sjá hvað er í boði og það er svona aðeins mismunandi eftir dögum hvað er verið að selja og alltaf eitthvað nýtt og spennandi að sjá. Þannig að ég vil hugsa það fyrir heimafólk ekkert endilega til sem aðdráttar Það er allir auðvitað velkomnir en þetta er nú kannski svona heimafólk og fjölskyldustemming svolítið í kringum þetta og við höfum svona verið að stýra svona jólaviðburðum hjá okkur inn á þetta torg. Kveikjum þarna á trénu með svona hátíðlegu blæ og svo er alltaf mjög mikil stemming á Selfossi þegar jólasveinninn er komið í bæinn. Því eins og þið vitið þá búa þeir náttúrulega í Ingólfsfjalli og þeir koma allir saman inn í bæinn og fylgja þeim nú foreldrar þeirra stundum það ekki? Jú, þeir hafa nú komið og einhver álfar og tröll sem læðast niður á fjallinu. Það er alltaf rosa stemning og við færðum það með til. Settum það inn á torgið? Já. Þarna, þetta eru nokkuð vita þeir sem koma. Já, það er búið að láta að vita. Þeir vita það. Þeir koma keyrandi á rútu á svæðinu yfir brúna og þetta fer ekki fram hjá okkar fólki til að taka á móti þeim. Þó þeir hafa þurft að taka stundum nokkra hringi á torginu til að átta sig að þessu, þá er þetta voða gaman hjá þeim alltaf. Er eitthvað varðandi jólin sem er sér sunnlenskt eða sem er einhvern mundu við Selfoss eða eitthvað hérna innan Árborgar? Ekki kannski svona sem við getum sagt að sé eitthvað sér, en maður kannski heyrir að freka kannski bara svona frá ferðaþjónustaðilum til dæmis núna að menn eru aðeins farnir að koma með fólk til þess á 13. Við ætlum ekki að eigna okkur hann á neitt því að mjög margir að gera það mjög vel en hafa verið að koma til okkar á 13. til þess að taka þátt í skrúðgöngu sem eru bæinn með jólasveinunum og öllum tröllunum og fleirum sem koma með og svo endum við að brennu og mjög flottri flugeldasýningu á eftir inn í miðjum bænum inn á gesthúsasvæðinu svo kallar sem eru við íþróttavöllum. Partur af hefðinni er að rölta saman bæinn? Já, 13. er mjög stór á Selfossi, kannski stærri heldur en gamlárskvöld. Það eru brennur á gamlárskvöld bæði á Selfossi og Eyrarbakka og Stokkseyri og mjög vel sóttar og það hafa líka verið að koma ferðamenn á þær, til dæmis á Stokkseyri veit ég að vera að koma rútur með ferðamenn sem eru bara mæta til þess að sjá þetta og svona mikil stemming í kringu það. Þannig að 13. hefur svolítið mikið vægi, sérstaklega á Selfossi
En ég held að jólin hjá okkur sé nú bara svona ósköp hefðbundin íslensku jól. Já, bara 24. Já. Það er skemmtilegt með 13. því að á mörgum stöðum búið svolítið svona detta svolítið krafturinn úr honum, þegar manni fundist. Já, manni fannst alltaf mikið þegar maður var lítill þá fannst maður alltaf mörgum stöðum alltaf mikið í gangi þannig. Þetta færri staðir núna. En þið hefur náðu að halda þetta þannig að hann stór. Hann stór. Og það stærsta flugeldasýningin á 13. Það mjög rík hefð fyrir þessu þarna. Það er svona tvennt sem eru mjög ríkar hefðir fyrir. Það er þegar jólasveinarnir koma til byggða og svo aftur á 13. Sem sagt þegar þeir fara í rauninni, sko. Þetta er svona mjög stórt. En svo höfum við svona verið að smíða allski svona litla hluti, þess að segja. Þó að það hefði alltaf líka verið þessi hefð fyrir að kveikja jólaljósum á þessum tíma, þá svona erum við að búa það til og byggja það þessu upp áfram. Jólatorg eins og ég segi, það er tiltölulega nýtt. Það er ekki nema 5 ára, þetta er bara unga barna þá sko líka. Og svo svona allski svona litlir ívendar sem við reynum að tengja fyrirtækin og stofnum þetta saman, eins og núna erum við í 3. skipti með svokallaða jólaglugga. Þá fáum við sem stofnum og fyrirtæki með okkur til þess að skreyta einn glugga hjá sér sérstaklega og við úthlutum þeim einn staf og svo fara börnin, þau fá heim með sér svona miða, svona stafagátu algjörða. Þau fara svo í hvert glugga frá 1. til 24. finna nýjan staf, setja hann á réttan stað og búa til einhverja setningu. Svo skila þau sinn og það er einhver smá velun sem við drögum út. Þannig að svona búa til litla skemmtilega íventa og auka bæði á spennuna og styttan leið, sko. Það er eitthvað í gangi á hverjum degi. Mikið viðburðir. Já, svo náttúrulega skatan á Þorláksmessunni. Það er bæði á Selfossi og Eyrarbakka og Stokkseyri er verið að bjóða upp á skötu og það fara allir og fá sér skötu og saltfisk og svona. Þannig að það er svona mjög margt í gangi, sko. Já, þetta er rauninu ótrúlega mikið af viðburðum og mikil stemming greinilega. Já. En smá svona, ég veit ekki hversu vel þið eru inni í, sko, búandi svona nálægt höfuðborginni, að svo þegar kemur að jólum og þá koma stóru innkaupin, magninkaupin. Hvernig gengur að fá fólk til þess að versla í heimabyggða yfir þennan tíma? Þetta er auðvitað alltaf barátta og það er ekki barátta á samkeppni verslunin á höfuðborgarsvæðinu, það er líka samkeppni netverslanir erlendar. Við búum nú það vel að það er orðið mjög fjölbreytt úrval af verslunum og þjónustu á Selfossi og það er hægt að kaupa nánast hvað sem þar og ef það er ekki til þá getur kaupmaðurinn nú bara yfirleitt pantað það. En auðvitað er þetta samt alltaf svolítið Kringlan og Smáralindin þetta togar svolítið, sko. Þannig að þetta er náttúrulega bara eilíf barátta. En svona með því að líka vera með svona viðburði hjá okkur helgar og svona þá erum kannski svolítið að halda fólki í bænum. Þannig að við erum að reyna að leggja okkar fram til þess. Það er eitt sem ég langar að nefna sem er svona kannski svolítið sérhenni hjá okkur samt um jólin, að Fimleikadeild Ungmennafélags Selfoss setur upp alveg svakalega flotta jólasýningu ár hvert. Það sem bara tekið eitthvað ævintýri eða eitthvað þema og gerð sko bara leikrit og inn í það fléttast fimleikar og hopp og stökk og dans og allt þetta og þetta er alveg frábært framtak hjá þeim og þau þurfa að sýna þetta 3 sinnum því það er mjög aðsókn sko, það þarf að vera sko, allir gengur allan daginn sko, já og ömmur og afar og allir og þetta er rosalega flott verkefni. Hvað er þetta haldið og hvernig? Þetta er í Íþróttahúsinu Vallaskóla og þetta er núna 13. desember ekki, já. Sama daginn á jólasveinarnir koma sko. Það fer eiginlega enginn út úr bænum þann daginn. Nei, það er bara bannað, það er lokað. Það er eitthvað í gangi allan daginn. Það er einstaklega inn í bæinn. Já, mjög margir sem koma í kringum sýninguna og fara svo í jólasveinarnir eftir eða sjá það koma. Er það gaman að fá okkur, gaman að líka bara koma til ykkar? Það er eitt svona, því að við komum nú ekki fram svona aðeins til að segja frá því að svona fyrir fólk sem vill kannski kíkja í sveitarfélagið, þá er jólatorgið opið hjá okkur núna þessi jólin, nú bættum við hans við. Þannig við ætlum að vera hérna með opið á föstudögum frá 3 til 6, þannig að þeir sem alltaf kannski skella sér í bústaðinni eitthvað geta kíkt við þar á föstudögum og svo á laugardögum og sunnudögum frá 12 til 6. Og erum með viðburðasviði og svona ýmislegt í gangi, þannig að bara léttur helgar rúntur. Fara smá rúnd og fá sér kakó og sjá litlu sætu rafmagnslistina sem er, það er svona lítið jólaþorpi í einu húsinu. Þannig að það er svona búið til smá íventa fyrir börnin líka að koma og sjá. Og líka fyrir fullorðna, það er mjög margir búin að ná saman þess að lest. Er ekki hægt að kíkja inn á heimasíðan ykkar og þá nánar upp? Jú, eru í raun allar upplýsingar sem það Ok. Hérna, bara gleðilega afhentu og sömuleiðis. Takk fyrir að bjóða okkur hingað. Já. Höldum áfram eftir smástund hérna í föstudags þættinum.